Ang tabuk teisa video khainani bagwi ma phaikha, tangkhe ang live o phaina hinmani do, hwnkhe phailiya ang live o video khai norok wano hinwi uansukha. Miya phuru o je ang kaisa video upload khaimani, o America bai, American chwla bai Tripura ni bwrwi hinwi. Hwnkha hwnkhe aro norok tamo nukjakha, tamo hamya nukjakha aro ani? Norok je baksa man, joto borok ya to, baksa baksa borok rok se ang nukmani ta comment nai naimani. Miya phuru o to ang video upload khai paikha hwnkhe thuwi paikha, hwnkhe tini phungo nai naimani le comment je ba bejak hamya tongo, sindal, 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 sindal. Bai khe sindal wngkha? Nini baba bai de sindal waija? Ang bwrwi khe sindal wngkha la? Ha? Ang bwrwi khe sindal wngkha? Nini baba bai de sindal waija? Na nini wngkha nong bongsoni nini yong song, nini dai song joto bai de sindal waija? Ma nugwi ning ano sindal sindal hinkha. Ang kaisa buini ah jaga o nukha, hwnkhe nukmani pore ang bo mane rinani muchungkha, hwnkhe ang bo naran video no download khaiya kore upload khai rikha. Ah khaima ba aro ang tam chaya wngkha. Hwnkhe baksani comment nuksokha, tam hinwi, "Nwng bo American chwla line ridi." Tamni o bwrwi ang line rikhe ba ang rwnai bo, ang kaijak saimaya da norok ani chwraino nok ani vlog nai tongkha hwnkhe nuknai bwla. Ang aro ang chwla da naituk tong. Ang vlog khai phuru ang chwla da nango nango hinwi sai tongmani khna. Naiya khai naiya, vlog no ta naidi ani. Ani channel o ta habdi. YouTube o hajar hajar lakh lakh borokni vlog bo tongnai, video bo tongnai. Aro thangwi kubun jaga thangwi naidi, tubo ani oro ta naidi. Chajakya hwnkhe ta naidi, oro kharap kharap hamya hamya comment khaina bagwi ta naidi ani vlog no, ani video no ta naidi. Ano nukha hwnkhe skip khai rohordi, ta naidi. Saima kada, norwi rohordi, remove khai rohordi. Tubo ta naidi, amtwi khe hamya comment khainani bagwi ta naidi. Hinkhe Debbarma kok, tamo khe ba Debbarma kok hin saka, Tiprasa kok hin sana nangnai. Debbarma kok saka wngya. Debbarma khe tamo, Tiprasa khe tamo? Nok siniya bwlasa. Ha? Nong title siniya bwla nok Debbarma no, Tiprasa hini da swi. Hinkhe ang Debbarma kok hin saka hinkhe tamo khe ba? Ang swi sana rwngliya ta hinkhe. Hinkhe ang to American chwla bai kaijak khe nani kok ya, ang Debbarma chwla bai ni kaijak ble. He? Hinkhe tamo khe ba nongni ang to Tripura chwla bai ni kaijago. Hinkhe norok nukya da buini reels o nukya da obo American chwla Tripura ni bwrwi hinwi nok kwbangma nukha bwla, ajak bo thang comment ridi. Chajak hinkhe ta naidi. Nongno nainani bagwi ang request khai tongya, nongni bagwi ang video upload khaiya. Je ano chajaknai, je naina muchungnai hinkhe bo nainai. Naina muchungya hinkhe thani ta naidi. Nang nungya borok faltu. Nong tongmung chayani bagwi bwrwi maya na. Giyan kwrwi rok. Nwma nwpha nono atwi da phwrwng. Kaisa kaisa bwrwi no sindal hinani. Ang bwrwi wngkhe ang sindal wngkhe nini buma bai sindal. Nini buma, nini bupha bai sindal bai jani nono bakhna. Osabyo rok. Comment hamya hamya khaina bagwi se borok video naio. Nai khe naiya tongdi. Giyan kwrwi sibla kisa phano. Pura giyan kwrwi. Tabuk obo video nai ya kone bo teha sadi. Teisa comment khaidi. Giyan kwrwi rok. Nai khe naiya tongdi ta naidi. Nukya da norok. Jani life jani ichha. Tamo bo jaga swijak tong. Bo jaga swijak tong. Tiprasa, Tiprasa dophani swijak tongo. Tiprasa bai Tiprasa ma kaijaknai hinwi. Jani kwpalo je Kaitor song je chwngno achai rwnai swi rohormani, sa bai sabo milina tong. Kwpal hinwi bo tongna ble. Osoi mosoi ang Salman Khan no hamjak thang hinkhe Salman Khan no mana kok diba? Kebo maya, jani kwpalo swijak. Bo jat juda bai kaijaknai swijak hinkhe bo jat juda bai kaijaknai. Bo wansa bai kaijaknai swijak hinkhe bo wansa bai kaijakjak tingnai. Nijini ichha de kaijak man. Jodi no nijini ichha bai kaijak mankha hinkhe, chini bwrwi rok, bwrwi chwng tongra, tong, baksa baksa kaijak maya tongo. Hinkhe chwla rok bo tongo, baksa baksa kaijak maya. Borok ating tongna nangla kham ble, bo kaijak pai bai khamu. Sida siya hinmani siya, oroni siya ni kok, norok hai borok siya tongmani bagwi otokhe kwlwgwi tongna nango. Giyan kwrwi rok. Ba kisa tiya o video nungma bai se bongni naidi. Sinal po sinal. Nwng da sinal, nwng bai da sindal waija. Osabyo, nwpha bai da sindal waija. Nwng mana da khibi ang bai nini nwpha sindal waija tongphai. Sindal, sindal, sindal. Mung saliya ang ai phano je naina muchungnai hinkhe ani aro thangwi. Miyani ang America bai, America boy and Tripura girl hinwi rwjak. Ah jaga thangwi naidi, comment pore naidi, bo borok rok giyan kwrwi rok. Nwma nwpha nono atwi si sikari khna. Cheraini hoite giyan kwrwi. Tamo ang nono o video o saka. Ang wansa chwlano hanai hino. Nini mungko comment nukha. Nwng khe wansa chwlano hadi. Ang saka wansa chwlano hana hinwi. Nokno ang saka ang chwla nango hinwi. Ang kaijak iko ring kanjak naisidi hi ring. Hindu ya bwla, chwng Christian, aboni bagwi iko ring kanjak ring, hi ring, ring, ring kanjak. Sangka mathi oro bechep bechep, oro kopalo sindur kotorma khe kwchak colour ni rikhai simi da, kaijak bwsa gwnang. Jodi kanjak yang kaijak bwsa gwnang ya da. Tei kaisa saka soka, nwng o bwrwino support khai. Support. Spelling rok khe chari de, spelling. Swinani comment khaina swkang spelling bo kaham khe rwdi dara. O dara nini spelling rok chaya khu, spelling no thik khaidi. Tei ma sachuka khan, koili tam jani samani. Ang bo spelling comment khaina swkang spelling no thik khaidi. Aboni pore se comment khaidi. Lachiya. Class 1 2 jora da porijak. 1 2 ni cherai rok phano spelling support tongo, spelling man bwle. Tei kaisa soka, Tiprajwk kiting. Tiprajwk kiting, sindal po. Tiprajwk kiting se spelling se bo naisigwi se sinya rwngya. Teisa abar buini video nai nai comment khai tong. Lachiya wngmani, lachiya wngmani se musugo no hai borok no nugwi. Norok hai siya wngmani bagwi no chini borok rok khe kwlwgwi tongna nango. Nwng hai borokni bagwi no. Mo ang kaham borokno samani ya do, hamya borokno samani se. Kunu chaya ta uansuk bai di. Je kaham borok rok hwnkhe to kunu chaya ta uansuk di. Je hamya rok to bongni bok borok achai jormoni hoite se hamya. Bo tei bahai khe ham manai ba. Buino bo kaham nuk manglak. Niji hamya hwnkhe buino bo hamya no nugo. Niji kaham hwnkhe se buino bo kaham nuknai. Niji swkang thik wngna nango, tapore buino thik khaidi. Ang je o bwrwino support khai tongya bwle, ang o bwrwino sip siniya. Ang sinna bo thangya. Ang bo bui haino tikeno video nuk rikha hwnkhe ang bo upload khaina muchungo khaikha. Oro ani chaya kun kwrwi bwle. Ani jotoi khe ang oro khe 100% confirm khe sao. Ani kuno oro chaya kwrwi. Obo joto no bebak no rwlai tongo, joto borok no rwui tongo, nugui tongo, reels swnamwi rwo, Facebook upload khaio, joto jaga no nugui tongo. Hinkhe ang khe rwma bai ani khe tamo chaya wnglang ba? Naina muchung khe ta naidi. Ani kuno phainani thanani kuno kwrwi oro. Ta naidi. Hinkhe tongmo video no ang amswkhe no mwthakha, hinkhe naigwna ta teisa o video o sabo tamo tamo comment rok ri. Comment rikhe to teibo bisi bisi rikhe to teibo reply rina bagwi mano ma phainai. Aphuru khe direct live o phaisinai. Aphuru live o phai ano tam tam swngna muchung, tam tam khwnana muchung abo sadi. Kaham sana, kaham borok bai khe ang kaham wng mano, hamya borok bai khe hamya wng mano. Nwng kaham khe ano sakhe ang nono kaham khe sanai. Nwng hamya hwnkhe ang bo hamya no wng mano. Hinkhe tini no video, mo video no ang khe no mwthakha, hinkhe hamya rok no ta uansuk lai sidi.